Udah mulai? Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya Deddy Saputra Channel. Jadi kali ini saya akan merakit PC pesanan dari Om Pajar dengan budget 6 jutaan. Harganya segitu tapi bisa melibas game-game berat. Penasaran bagaimana? Jadi barang-barang ini saya pesan di toko online dan akhirnya saya mendapatkan ini semua. Di sini saya menggunakan Ryzen 5 1500X 4 core 8 thread. Ini di atasnya i7 generasi ke-6. Dan motherboardnya saya menggunakan ASRock A320M Lux RGB 550 watt 80 plus Bonsai RGB. Ini satu poin juga ya, harus PSU-nya harus bagus. Dan di sini saya menggunakan fan turbin dari Vantex. PGA saya menggunakan RX 580 Radeon Power Color. Power gimana sih nyebutnya cuy? Oh iya, Power Color. Iya kan? Power Color. Nah, itu baru bener. Power Color. Terus saya menggunakan Oke teman-teman, jadi sudah dibuka semua dus-dusnya ini, box-boxnya ini. Di sini kalian bisa lihat ada motherboard ASRock. Oh ya, tadi saya lupa menyebutkan bahwa RAM-nya saya pakai Hyper Kingston DDR4 2x4 jadi 8GB. Di sini sudah semuanya dibongkar. Tanpa berlama-lama, mari kita rakit.
Oke teman-teman, jadi sudah selesai perakitan PC dengan harga 6 jutaan ini dengan menggunakan RX 580 dengan Ryzen 5 1500X. Di sini suhunya stabil ya di angka 70-an, 80-an. Di sini kita coba menggunakan Cinebench R15. Hasilnya sungguh sangat menakjubkan. GB-nya dia di 801 dan FPS-nya 995. Sekarang kita coba Heaven Benchmark. Nggak ada nge-lag sama sekali. Di sini saya percaya kalau tingginya suatu FPS tidak mempengaruhi performance dari hasil gambar. Contohnya beberapa waktu lalu saya menggunakan laptop, FPS-nya tinggi tapi ada aja yang lag. Tapi kalau di PC itu nggak ada sama sekali, nggak ada bottleneck. Di sini Heaven Benchmark di setting high kita mendapatkan sekitar 110 fps. Bayangin, skor 2793. Dan sekarang kita lanjut menggunakan GTA 5. Di sini rata-rata fps 70-80 dan paling tinggi 100, stabil ya, 130, 140. Sangat smooth sekali, nggak ada nge-lag sama sekali. Ini settingan ultra. Dan scan terakhir pada saat tabrakan mobil itu paling rendah hanya 50 fps. Di sini kita coba ledakan dari apakah ada drop. Sama sekali nggak ada drop. Bisa teman-teman lihat nggak ada drop sama sekali. FPS-nya stabil di angka 70, 80, 100, 80. Memang ya kalau pakai SSD itu nggak ada nge-lag. Satu yang bisa jadi patokan juga ya, kemarin saya coba pakai hard disk, nge-lag-nya parah. Pas saya lihat 100% USAG yang di text manajernya itu hard disknya bermasalah. Jadi saya ubah menjadi SSD, akhirnya lancar banget coy, nggak ada nge-lag sama sekali. Suhunya stabil di angka 70-an, ya stabil lah ya, walaupun nggak pakai water cooling. Ini saya menggunakan setting high ultra malahan. Stabil di angka segini teman-teman, bisa teman-teman lihat sampai 200 fps, bayangin, mantap. Oke, di sini saya menggunakan speaker internal, saya rakit sendiri menggunakan sound card. Saya solder sedemikian rupa, saya rakit. Sound cardnya itu saya selipin di sini. Nah, di sini ada ruang kosong di antara casing depan dan casing belakang. Jadi saya selipin di bagian situ. Di situ ada 3 poin. Yang warna putih itu langsung saya solder ke USB. Nah, bagian atas itu langsung ke amplifier di tengah itu, dan yang paling bawah itu adalah speaker. Dan ini dia hasilnya. Overall dengan spek begitu, PC sudah bisa dikatakan dengan PC high-end. Walaupun FPS-nya tidak menunjukkan sesuatu yang wow gitu, tapi angka segitu tidak ada tanda-tanda lag-nya, bahkan di settingan ultra. Dengan spek begini, kita sudah bisa memainkan apa aja game, contohnya game GTA 5 ini. Thank you for watching, jangan lupa subscribe, like, and share. Jika kalian suka dengan video ini, like, dan nantikan video saya selanjutnya.